Malemgi thakta pawraba cricket sanaroi ama noma kaishum sangda leiniba magi marup amakak unaba lakhi. Saknairaba sanaroi ama lakhi tabaduda phadok ayambasu mabu uhaunaba mahi hosinari. Oiriba mataududa santri singdunasu atienba mitkuf kharagidi punna unazarasanu haina ayaba pithoklami. Sakhang maikhang naraba matung wari watai shaba ikui dringai phadok amana marak thachilai. Sir, kainomta sir si matau karamna sumaina saknairaba cricket star amoirapano amta khangjaba yagadro karigi adani ai haijage. Masipuna maksi aina gyan tarakpa aina pungkok charakpadagi dam hawkre ayuk natraga numdang waram khudingi baba gai gasi bol nabi sanaba simati soidrabani baba na ingonda tatana haiki nipa macha nangna bol du maina dum langabako nang world cup yawba haibaje nang soidrabani ko masini aigi punsi wari masidi ai mayamna sakhang biba mayamna nungsi biba professional cricket star moiba ngamjare thaksi yawjarapagi aigi ahanba credit piphamsina aigi babani kadung hakti unwai mukchiklami ajitpudu thugaiduna wahang hanglakibani paduna aingonda sumadamok thoki aina pungkak chawrpa matamda babana aibu chanafam khangdraba manghan tanba machani nongmadi jail yobo soiroyedana ayukki numthilgi chang naina hanjan haiduna aibu yolaki masidi aisu mafamsde hinglakpa chahi enjalakne chaigi chaifuna saru thudekpadi ngamgani wahina ngangbadu patpra nangning mangangjasanu masidagi lanba horabani malemsda khwaidagi thawwa thangduna yanbada changbadagidi wahina yanbada changbada lusinba heli laijawdana su tokte mafusu kagani supnagi chahi manga khakki nupi macha ama acha thak yonphamda mamaga potchai leiringai makhuttagi liknigi sangom bottle du thadaduna kaihellami mama aduna pikliba angangdugi mamaido kudom bithinduna he si apangba angang jediba sumaida tawradawni kaigino se si kaigino apangba ngang jidi atopa chahi mangagi nupi macha amasu acha thak yonphamda mamaga pot chei leiringai hai duna sanarambadagi makhuttagi ligi sangom patradu nanthaduna leimaida kaihellami masiduna angang sigi mamaduna asumna hairami bemanang tawri thabak to pangwa thabak niko angang ani sigi marakta karambana hena pukning wakhal mabudi phana self confidence hena chawrakkadaba mali masada apangba kaubi kiba angang natraga tawriba thabak tuba oina apangmani khanghankiba angang ima ipa icha isu marup mapang sakhangdabada phau kari karamba wahibata siznagani kaudaba phai maramdi haijakibaduni chaigi chaifuna saru thudek poi thoi thamoi taraina thugaibadi wahigi saphutana ngammi Chekshindragadi punsigi manglan pandam phau batayona halli mai chathalli nangi lupa lak yangkai piba sagol ama leire dana khalasi lupa lak yangkai piba sagol sibu nangna numidang phauning thina pothan bidana masa tekpa makhai thabak tasina thok piba ngambi gadra lupa lak yangkai piba sagol dubu machinjak pijari bani mabuk thakli bani dana masa pharoi daba masa da sokkadaba phatta haudi thajan biba ngamgadra ngamloi hui chaba nangna lupa chonga da lerakhiba hinau dubu nangna sagol duda joton tauduna section na pamuna loinari badugum loinabi gadra loinaroi hui dudi pangyok yokkani pangtha thadokani aduga karigi nangna aibusu hui duga chap manane yokliba ihe ai di kawbu kawi ai isa hana saktak jage adomna su kawbiramnani khalli ai sinangna matam chuppada lerakliba nangi aseng manayum nangi hakchang duni ibani di matam amatada punna homin kamin rakpani haibasi nang di ningsingdrabagum tawredo aina nangi naphamda chithi si irakpagi maramdi nangi aigi leinari banungsi maris leida nangna aibu thawiraktaba mirai rakpagum phaurakpanani aina uri tari phangliba singsna aibu adukki matik ningba kaihalli nangi sel taning magi aram khorang bana aigi aphanungai pamba mammal leitana kathokli langjari banaral sigi mangjabaduri aram khorang bana soinai hallaba nangi nabudi duna nongbada sulam silude sel gidamak ngai hakki minam banungai ba kharagidamak nangna aibu kathokli aduga aina phibam chadana nayak laba matam dana nangna chopchana tansinjakhiba sel singdu aibu layingbada amuk kathok kadawri aina chatkiba thoklagadi minambari lai khradana tasengba taibangi nungai ba haibadu nongmata sumaset ama phau mahau tangba phanghoroi yam nungai ridi
ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 100ꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 100ꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 100ꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯣ ꯈꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯜꯁꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 100ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 1000ꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯔꯣ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ, ꯂꯧꯍꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 1000ꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯡꯉꯤ, ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯄꯣꯁꯥꯁꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯊ, ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯌꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯈꯨꯝ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯗꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯑꯀꯦ-ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯀꯣꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯥꯡꯂꯝꯂꯕ, ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯊꯪꯖꯤꯟꯅꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ, ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠ, ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯥ, ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠ, ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯩꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ